Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih Iya ke mensia. Enti tembu pengawa tu Iya ngumpul semua orang, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Agi bisi kini utai ke mengkang dipegai kitai lebuh nitihka Tuhan. Nya ke nyadika penanggul ngagai orang di Korint. Lebuh sida nya tadi udah mutuska ati nitihka Tuhan, tang agi mengkang ka megai dosa ke lama, agi mengkang ka ngenggam pengidup chara pengidup ke lama, ka agi nyalin pengidup orang bukai, tang enggai nyalin penuh pengidup Kristus ngagai pengidup sida iya. Nya ke ngujung penanggul besai nyadi. Nyadi bala peninga kali tu kitai deka meda dosa dalam gereja eka lebuh Paul nulis surat ngagai orang di Korint. Aku ngepun enggau siti ayat dalam bup satu Korint bagi enam ayat 19 ngagai 20. Meda munyi tu, Kati kita enda nemu tubuh kita nya rumah sembiang Roh Kudus ti diau dalam kita, ti udah diterima kita ari Allah Taala? Kita ukai enggi kita empu, tang kita udah dibeli ngena rega ke mar, nya alai bebasaka Allah Taala ngena tubuh kita. Dua iti leka jaku chukup beguna. Keterubah, tubuh kitai enggi Allah Taala tauka endur Allah Taala diau. Kedua, endur kitai nya tadi iya nya patut bebasaka Allah Taala ngena tubuh kitai tu lalu patut bisi alai mulia Allah Taala ba dalam pengidup kitai. Tang lebuh meda ngagai pengidup di Korint ngagai zoom ke lebih dalam dia madahka iya nya orang di Korint mengkang ngaga pengawa beleman nya nyau baka pengawa biasa. Sida nyau meda utai nya tadi nyau baka pengawa ke ngerinduka ati, ngerindangka ati sida iya. Nyadi penanggul ke baka nya dipeda kitai nyentukka sekeda anak nyau beleman enggau indai tiri enggau macham dosa ke nyadi. Lalu utai nya tadi lalu datai ngagai gerija. Lalu utai nya tadi mechahka gerija lalu nya mega nyadi kebiasaan. Lalu madah, Sanu tu udah ngereja baka nya, aku ka ngereja baka nya. Sanu nya ngereja baka nya, aku ka ngereja baka nya. Nya ke nyadi dosa ke ngelekai ba anembiak Allah Taala. Kati Tuhan ka meda utai baka nya nyadi? Udah tentu Tuhan enggai, laban Tuhan nguna Paul negur sida, ngelara sida, ngambi sida enda ngereja utai ke baka nya. Nya kebuah, lebuh kitai enda nagang dosa nya nyadi dalam pengidup kitai, mela pedinga. Kitai deka terus ngereja, terus ngereja laban kitai nyau selesa. Nya kebuah Paul madah dalam satu Korin bagi lima ayat dua, Lalu kita sumbung, kita patut ngulit lalu muai orang ke udah ngereja utai nya ari kaban kita. Ukai meri reti kitai enda dulu bekaban enggau semua orang. Bisi timpuh, endur orang nya enggai ningaka jaku Tuhan, endur orang nya enggai agi mendingka ajar ari Bup Kudus, enda tau enda diengkah kitai ke tebing. Ukai reti kitai enda patut bekaban, ukai enda patut nanya berita, patut nanya berita, tang pengerusak ke baka nya nadai tau dikemendarka dampih enggau kitai. Ngaika nuan empu deka tepengaruh. Ngaika nuan empu mega deka rusak enggau sida iya. Lalu utai baka nya mega nadai patut bisi digereja. Enti orang nya bisi penyalah, bisi dosa, Enda tau enda ditegur enggau manah, didisiplin enggau manah. Aku pechaya genap gerija kitai bala peninga bisi peraturan gerija, bisi church manual ke dikena kitai. Endur orang nya lebuh ngaga pengawa macam-macam, iya deka kena disiplin. Disiplin ka enam bulan, ka setaun, ka 2 taun, ka 3 taun, nya bepanggai enggau church manual enggau pemutus gerija ke ngaduka nya. Nyadi bala peninga, nama tujuan nya? Siti, iya nya ngambika nembiak Allah Taala nya tadi idup pulai baru ngagai Tuhan. Kedua, ngambika iya enda agi ngulang dosa nya. Ketiga, ngambika dosa nya enda ngelekai di gerija lalu ngemunaska utai nya enda agi ngelekai, enda agi nyerarai ba gerija. Nyadi bala peninga, utai baka tu enda tau enda diputarka kitai. Enti enda diputar, gerija kitai deka rusak, gerija kitai deka anchur. Lalu salah siti kena ngemutarka nya, iya nya ari personal life, ari pengidup diri empu. Enda tau enda sedar, munyi ku Paul tadi 1 Korin bagi 6 ayat 19 ngagai 20, tubuh nuan enggau aku, enggi Allah Taala. Iya nya enda tau enda ngembuan kaul ke rat entara kitai tu, kitai empu, enggau Allah Taala. Kedua, iya nya ari segi pengawa seks. Nya semina ulih dikereja ungkup orang ke udah berumah tangga, orang ke udah jadi melaki bini. Nadai ulih dikereja bebas ulih bala belia, nadai ulih dikereja bebas sebedau kitai jadi enggau orang nya. Nya kebuah bala peninga, enti ditanya betul enda pengawa seks, enti dikereja enggau laki bini utai nya betul. Tang enti ti nya dikereja ukai laki bini, utai nya tetap dosa. Nyadi anang bekompromi enggau dosa laban nya deka ngaga siti sempadan entara nuan enggau Allah Taala. Nyadi bala peninga, kingatka baru, endur Tuhan ukai semina deka ngeluska dosa, tang kitai patut bisi peranan. Ni utai ke ngasuh kitai jauh ari Tuhan? Awakka nya bisi sempadan entara kitai enggau pengawa nya. Nyadi bala peninga, awakka kitai nyadi berekat, nyadi pemaik, nyadi penampak, nyadi penerang, nyadi garam, lalu ke pemadu beguna, mai pendiau Jesus dalam pengidup kitai. Tuhan merekat kitai semua.